No nii, kõigile. Tundub, et täna on meil tehnilised viperused selles osas, et inimesed ei saa sisse kabinetti. Aga sellegi poolest ma otsustasin, et ma teen selle webinaari täna ja laeme siis antud webinaari üles internetiavarustesse, et saate siis kõik kenasti selle vaadata. Et ma loodan, et selline lahendus sobib. Eks ikka juhtub neid olukordi, aga olgu igal juhul natukene lühidalt siis minust, et minu nimi on Mihkel ja olen siis Skyway tehnoloogia kokku puutunud juba või puutusin esimest korda kokku siis cirka 4 aastat tagasi ja tegelikult on olnud väga vahva tee, sest et on väga palju asju juhtunud selle aja jooksul, olen saanud käia siis mõlemas täna eksisteerivas demonstratsiooni sertifitseerimiskeskuses, milles siis üks esimene asub Valgevenes, Marina Gorkas, mis on siis Minski lähistel ja teine asub Araabiühend Emiraatides Sharjas, mis on siis Dubaist cirka poole tunni sõidu kaugusel. Ja tõesti on väga vahva näha olnud ja pidevalt on tehtud seda, mida on lubatud pole kordi. Loomulikult ajaraamistiku mõistes me oleme täna esialgsed plaanid nii-öelda on lükkunud edasi ja aga mitmel erineval põhjusel, nagu me ise teame, mis täna tegelikult maailmas toimuvas on, et see on palju, palju muutnud. Aga olgu. Lähme edasi, et täna meil tuleb rohkem juttu uudistest ja just räägimegi siis räägime nii-öelda sellest, mis on toimunud. Kuna me ei ole uudiseid nüüd juba kuu või pooltis kuud nii-öelda ei ole teile eraldi välja toonud, et siis ma hakkan jälle pihtagi ja järgult siis vaatame, mis kulmineerub. Igal juhul tore uudis on see, et meil on 4 jalgirjast, mida siis ütles Anatoli Junitski oma intervjuus juba eelmise aasta lõpus. Vahetult enne uut aastat ja selles suhtes on see äge, sest et seda me oleme kõik oodanud, et komersprojektid tulevad, sest et kui tekib komersprojekti nii-öelda antud juhul on ju ikkagi suuresti investorid, need, kes on nii-öelda nagu kütus projektile. Tehnoloogiale, aga see tähendaks aga seda, et nii kaupu kui inimesi, mis on nii ehituspoole pealt teenitava kasumit illem siis järel käitluse pealt kui ka piletimüük, et kõik see on tulemas lähiaastatel siis ja sealt ju kindel protsent alati, see on 20% siis jagamisele investorite vahel. Ja muidugi saidi kohta nii palju, et see intervjuud ma soosin põhjalik pooledest tunnin intervjuud Junitskiga, et seal oli veel hästi palju informatsiooni ja kõige selle kohta, mis siis plaan on nii edasi minna, siis tõesti suurte tööstusettevõtete juhid samuti külastavad pidevalt siis Araabiühend Emiraate ja seal käisid siis eraldi siis tööstusettevõtete juhid uurimas, tutvumas tehnoloogiaga ja vaatamas siis potentsiaalsed võimalike projekte, kui hästi suur. Nii, aga järgmine. Räägime natukene siis Trost Transportist ja kõis raudteest. Tehnoloogilises, kuigi nad võivad välja paista kui sarnased, aga tegelikult siis Trost Transport, ehk siis Skyway, töötab sellel põhimõttel, et näete pildil, sellel on oma enda ratasmootorid ja need ratasmootorid mis käitavad seadet edasi siis trassi, paigale pandud trassi peal. Kiirused siis ulatuvad linnade vahelises antunikari puhul samuti kuni 150 km tunnis ning linnade vahelisel transportil siis lausa kuni 500 km tunnis. On ka vägev. Ja kulukuse määr on kuskil sarnane trammiteega, ehk siis ta on
ligi 5-10 korda soodsam, mis teisel tasandil võiks siis olla, kas on kui selleks kõisraute või siis näiteks monorail või teisel, ehk siis ta on soodsam ja muidugi ta siis kasutab elektrit liikumiseks, ehk siis ta on ka roheline. Selles on kõik ka head näitajad. Ja järelkäitlus, hooldus ja nii edasi, see on ka soodsam näiteks, kui on siis trammil. Nii, ootame nüüd. Ootame pilti, mis me siin... Nii. Ma ise ei näe. Jaa, olemas. Brasiilis on hästi palju erinevaid ettevõtteid Emiraatides Sharjah innovatsioonikeskuses tehnoloogiaga tutvumas. Et nii ettevõtja tegi Brasiilia esimene koha peal ja poliitikud loomulikult ja valitsuse liikmed. Ehk siis tõesti tuntakse tohutud tuvi ja väga olulised inimesed üle kogu maailma külastavad meie tehnoloogid. Loomulikult Euroopas samuti, sest eelmine aasta tean, et võigati välja ka uudis, et algas sertifitsessi Euroopas, ehk siis loodetavasti me näeme ühel hetkel ka esimest trassi, sest et ikka on vaja demonstreerimist sertifitseerimiskeskust ükskõik mis kujul, kas see ei pea olema kohe 100 kilomeetrine trass, aga võib piisata ka nagu Sharjah on 400 meetrist või nagu Valgevenes on 1 kilomeetri, aga sellegi poolest on oluline, et oleks investorite huvi ja just siis ka Euroopa poole pealt samuti olemas, et sellist tagalat kindlustada. Et jah, et ühesõnaga käib töö pidevalt aktiivselt ka Euroopa liidu riikidega. Siin on siis... pidevalt siis tegelikult üle nii-öelda täiustamisega, et minna ei saa, et see on ka üks tähtis ja oluline osa, et me saaksime siis trossrelsi nii-öelda muuta üha enam nii-öelda seda mürakindlamaks teha ja need asjad sellega pidevalt ka tegeletakse. Nii, edasi. Ja selle eelmise jutu siis kinnituseks tehakse siis ka pidevalt demonstratsioonisõite ja katsetusi. Ehk siis sertifikaati kätte saada peab trassi peal toimuma vähemalt sadu tuhandeid kilomeetreid. Peavad läbima mudelid siis trassi peal edasi tagasi, et nad saaksid lõpuks siis ka sertifikaadid ja et me saaksime olla kindel, et see on turvaline vastab kõikidele. Et selles suhtes on see väga oluline. Nii. Ettevõtte Maritime asutajad, mis on samuti üks suur tööstusettevõtte, neile tutvustati ka Skyway tehnoloogiat, just nimelt siis pakkuski huvi neile vedu ja seda peetakse ka üheks revolutsiooniliseks nii-öelda läbimuurideks, sest et esiteks me saame nii peal kui all korraga paraleelselt liikuda. Ehk siis on topelt efektiivsus, pole juhte, pole probleeme kohustuslike peatuste tegemistega või siis madalate keskmiste kiirustega, sest tegelikult saame liikuda siis kuni 100 km tunnis just nimelt siis selle tehnoloogiaga. Kaubaveo, ütleme merekonteinerite veoga siis. Nii. Ja siin on ka näha siis see juhtimissüsteem, kus jälgitakse kõikide mudelite liikumist. Et jällegi üks siis nüüd juhtimiskeskusest pilt. Väga äge uudis on see, et meie aku siis on 5 korda, et selle kohta oli täitsa pikk
sihuke artikkel hiljuti. Ma kohe räägin sellest ka lähemalt, et mis siin täpsemalt selle on mõeldakse. Aga põhimõtteliselt siis meie tehnoloogia, selle alal töötavad siis töötasid Trost Transportile välja uue akku ja ajam peab siis vastu kuni 5000 laadimise tühjenemist tsüklit. Et võrduseks näiteks tavalise elektrisõiga akku eluiga on umbe tsüklit. Ja noh, ütleme, meie siis konstruktorbüroo juht märkis, et tegemist on põhimõtteliselt ja sarnast toodet varem turul ei ole olnud, mis tõttu otsustatigi siis välja töötada oma süsteem, mis sobiks Trost Transportile. Ja välisteks uue aku puhul on siis madal isekuumenemise aste ja kaitse välistemperatuuri mõjude eest, samuti näiteks kõrge ohutustase inimese ja keskkonnale. Ja kõik teavad siis veelgi tõhusamaks vastumisemaks meie transporti muuta. Nii. Ja delegatsioon El Salvadorist käis koha peal samuti tutvumas meie tehnoloogiaga, siis te näete, kui palju tegelikult erinevate riikide delegatsioone käib pidevalt koha peal. No kindlasti on nii suurde sellele ka Expo, mis siis hetkel toimumas on. Aga jah, meie keskus siis väisas siis El Salvadori delegatsioon ja seda juhtis Lempa hüdroelektrijaamade täitev komikeemist organisatsiooniga, mis on El Salvadori loodusvarade potentsiaali elektrivaldkonnas arendanud alates siis 1945. aastas. No, külastati reisijatejaama, tehti sõitu sertifitseeritud troopilise unikaariga, samuti tutvuti juhtimisjaama tarkvaraga ja käivitasid siis transporti trassil, mis näitab Uniski String Technologies juht mis süsteemi lihtsust. Külastajas tundsid muidugi erilistu mudeli vastu, mis on siis varustatud kuue istekohaga ja mõeldud sõitmiseks linnade ja rahvusvahelitel liinidel kuni 500 kilometrit siis tunnis. Muidugi esitleti neile ka kõidi edasi siin nii et esitati neile ka siis kaubaveotransporti võimalusi, mis siis suudab vedada 20 ja 40 jalaseid konteinereid kiirusega siis kuni 100 kilometrit tunnis. Et mudel siis soobib hästi töötamiseks logistikakeskustes, mere- ja jõesadamates, kaevandusettevõtetes ja erinevates loomulikult erinevates tingimustes. Tumisel oli aga Uniski String Technologies esitlus, kus siis tutvustati delegaatidele võimalusi transporti kasutusele võtuks e-talvuris ja pakuti ka välja erinevaid marsruute. Ja muidugi näidati ka üht uut mudelit, mootuvasega 16 inimest, mis siis intelligentne turvasüsteemi kuvõttes siis andsid Trost Transporti tehnoloogiale kõrge hinnangu ja avaldasid siis pärast kohtumist etides projekti arendava edel Alejandro Alvarez Kompos jättis kommentaari külaliste raamatusse. See on ka uhke. Aga lähme edasi siis Trost Reilse põhiomadused, et tihti on küll ongi hea natukene üle korrata ja rääkida, et mis siis on omadused, mis siis teevata selliseks, nagu neid on mitmeid. Ja põhimõtteliselt on kolme tüüpi. Trost Rails on jäigad, pooljäigad ja painduvad. Ja teeb rõõpa pealsete ja alusetena. Ehk siis, ja samuti siis mono- ja piirails. Siis rõõpingestuis on taalkoormus, siis langeb ankur tugedele. Samal ajal kannavad vahetoed vertikaalsed koormus. Sellise konstruktsiooni peamine omadus on siis madal materjalide estakaadidega. Ja see võimaldab teha siis teestruktuuri kerge ja elegantse. Trassid ei blokeeri looduslikke vaatma. Ja Uniski String Technologies estakaadide peamiste eeliste hulgas on raja kõrge tugevus ja ühtlus, valmistamise lihtsus,
töövõime äärmiselt temperatuuridel ja minimaalne energiakulu transpordi liikumisel, et need on kõik tegelikult väga olulised kaasaegsed omadused, mida otsitakse tehnoloogiatel. Trostike läbimõõti raja asukoht siis maapinna kohal võimaldavad optimeerida aerodünaamikat, tõsta kiirust ja tagada trosttransporti kõrge ohutuse. Selle kohta, et näiteks veel rohkem uurida infot, kui sooviksite teada, see on olemas ka eesti keeles selline raamat, nagu 100 küsimust, 100 vastust, millel ma kindlasti soovitan, siis, mille ma soovitan siis enda lankida ja sealt tutvuda siis. Nii. Nüüd järgmine väga oluline küsimus. Millistele nõuetele siis vastab trosttransport Araabia Ühendemiraatides, ehk siis meil on olemas nii ISO sertifikaat kui ka siis tehnoloog ise on sertifitseeritud nüüd esimesel liinil 400 meetrisel trassil. Aga oluline on siis teada, millised nõuded selle hulka käivad. Nii, aga nii, ütleme esimesena räägime siis juhtimisest. Hiljuti siis rakendati nüüd kuskil cirka 3 kuud, 4 kuud tagasi ettevõttes siis ISO 9001:2015 ja tegelinevat ISO standarditel põhineva integreeritud juhtimissüsteem IMS, et see siis rakendati ettevõttes ja see aitab parandada siis tootlikkuse algatustele. Kõlanud süsteem siis võimaldab pakkuda tooteid, mis vastab klientide ja juriidiliste aktele, suurendada klientide rahulolu, vähendada riske, näidata vastavust kvaliteedi juhtimissüsteemi nõuetele näiteks. No lisaks kasutatud veel 001 alusel keskkonnajuhtimissüsteemi ja siis ISO 45001 kohas töötervishoiu ja tööohutuse juhtimis. Integreeritud juhtimissüsteem siis põhineb lähenemisviisil plaani, tee kontrolli koha anda. Inglise keeles siis plan, do, check itakse järgmiselt. Plaani siis tähendab, et eesmärkide seadmine kvaliteedi ökoloogia töökaitsevallas, siis tee on protsesside plaanipärane juurutamine ja kontrollimisel siis mõistakse protsesside vastavuse kontrollimine, siis kvaliteedi juhtimise keskkonna tööohutuspoliitikaga. Ja kohandamine on siis saadud tulemuste parendamine. Et selline väga lihtne isenest lähenemisviis, aga on siis kõrgelt hinnat ISO standardi või ISO standardite. Siis on meil erinevad alltöövõtjad Araabia Ühendemiraatides. Lähenemisviisi plaani teekonda nii-öelda pikaajalised usaldusväärsed kohalikud suhted Araabia Ühendemiraatides ja ütleme näiteks, seal on erinevad ettevõtted, aga üks nendest aitab praegu ehitada testrasse number 2 ja number 4 ja tema on siis tegutsenud ehitusteenust valdkonnas juba 10 aasta. Ettevõttel on siis kontras. Ja muidugi on veel ettevõtted, mis jälgivad näiteks projekti Araabia Ühendemiraatides ja pakkunased teadmise alates SARS-i esimestes päevadest. Tegelikult tugevate partnerite tehakse pidevalt koostööd. Nii, aga nüüd transporti enda sertifitseerimis. Ja üks selline tähtsalt saavutusi nõus trosttransporti sertifitseerimine. Ja tuletan meelde, et kontrolli viisi läbi SV Standardization Certificate. Tegemist on siis organisatsiooniga, millel on laialdased kogemused testimise, kontrollimise, auditeerimise ja koolituse vallas. Tasid tehnoloogia ohutust ja töökindlust ja hiljuti sertifitseeriti ka siis kvaliteedi juhtimissüsteem. Et selles suhtes väga, väga vägev on lugeda ja näha seda, et toimivad, kõik asjad toimivad ja toimivad korrekt. Nii. Aga olgu. Lähme liigume edasi. Järgmise sammu juurde. Võt, siin on ka siis Junitski, kes hoiab siis käes sertifikaati. Väga uue. Mm-hmm.
siis Jordaania ettevõtjad käisid tutvumas ja andsid samuti Trumpi kaubamudelile väga kõrge hinnangu. Ehk siis näete nüüd ise jällegi uus riik Jordaania, kelle delegatsioon siis on kohapeal meil käinud. Siis käisid tutvusid ja said ka testi sõitu teha, siin on näha ka, aga tegelikult on väga äge see. Et olen ise saanud ühe kaks korda sõita, siis Sympassiga ühe korra Unicariga, aga siis Valgevenes. Arabias ei ole veel õnnestunud. Nii, siis Rumeenias parendatakse siis targalinna kontseptsioone, kus siis põhimõte on see, et kõik toimub siis nutikalt, läbimõeldud, planeeritult, transport käib vastavalt inimese liikumisele, mitte inimene ei pea transportiga kaasas käima. Ehk siis noh, põhimõte võiks näha välja niimoodi, et Tartus sõidame Tallinnasse, jätume Ülemistesse ja me saame auto ära parkida, edasi ei saagi tegelikult linna rohkem sõita. Seal võtame appi välja, tellime appist endale või määrame näiteks sihtkoha, kuhu me soovime saada jõud. Ja tuleb meil näiteks ise liikuv buss kõigepealt vastu, viib meid ühte jaama, siis seal istume ümber Skyway peale, sõidame Skywayga järgmisse kohta, seal on jälle buss, mis viib meid siis näiteks lõpp sihtkohta. Et selline nagu kombo erinevatest tehnoloogiatest, mis siis lõppkokkuvõttes loob targa kontseptsiooni ja olemuse. Et samuti siis Rumeenias arendatakse seda ja käisid siis tutvumas võimalustega. Nii, see nüüd on jaa, lõppes siis 2,5 kilomeetri pikkuse tõsse ankurtugede ehitustööde põhietapp. Nagevam, ütleme, tavaliselt rajatakse selle külgega jaam kohe, siis kõik põhijaam, suurem jaam ja siis on vahetoed. Ja kui ankurtugi on valmis, siis me tegelikult, kui toed on valmis, siis me saame hakata juba panema püsti ka trasse. Ehk siis iga hetk teise siis trassi, siis hakkavadki siis toimuma just raskeveo, ehk siis merekonteinerite ja üle 100 inimese mahutava mudelite siis veod. Nii. Järgmine inimene. Seda on ka jälle super tõdeda, et Kõrgõstanist käis siis Andi Liige väisemas projekti peakontori Minski. Ja tema on ka ehitus ettevõtte Modern Steel omanik ning kahe transporti ettevõtte. Siis peator, kes oli koos siis ütleme, tõnda parlamendi liige oli koos siis ehitusettevõtte ja kahe transporti ettevõtte kuvaga, kes siis arendusettevõtte peakontorit Minskis siis käisid külastamas. Põhieesmärk oli siis juurutamise esimese etappide arutelu Kõrgõstanis. Parlamendi liige kohtus transportiprojekti asutajaga, külastas ettevõtte tootmisega ja tegi ka proovisõidu Marina Korkas asuvas katsetuskeskuses. Ja muidugi ütleme läbi selle uuelikult korraga mitme aadressprojektiga praegu ja sellest teatatigi siis see sama uudis, mis ma ka näitasin, et meil on algirastatud siis leid. Et jah, aga viimasel on muidugi on veel väisanud Lesoto kuningas Araabia Ühendemiraatides siis meie keskus Kolumbia transportinda suursaadikud ning paljud teised silma paistvad külalised. Siis tegelikult väga uhke on see. Nii, vaatame nüüd edasi. Järgmiseks siis Brasiilia ametnikud taaskord käisid ja ettevõtjuke ühine delegatsioon. Ja tutvus sellegi kõike, mis on võimalik seal koha peal näha. Tegid proovisõitu seal, sertifitseeritud troopilise unikaariga mõõda 400 meetris rada. Siis räägiti neile erinevatest trossrööbide eestruktuuride tüüpidest, erinevate transportimudelite omadustest ja reisijate ohutusest. Lisaks siis kuulsid külalised ka kaubamudeli unicorn tehnilistest võimalust
Ja no näiteks täpselt seesama, et ta on võimalik nii 20 kuni 40 jalaseid konteinerid vedama ja 100 kilti tunnis. No eriti huvitas muidugi Unicont, siukse kaevanduse esindajad nagu Karakase on ligi 190 miljonit tonni aastas. Ja et Unicont võiks siis Brasiilia piirkonna jaoks olla väga tõhusalt. Ruumi külastati, neile näidati ülikiiret transporti. Ja see oli tegelikult siis Brasiilia esindajate juba kolmas külaskäik Saartsa katsetuskeskuse. Ja varasemalt on siis keskust väisanud kõnealuse riigi esimene kosmonaut ning Araabia Ühendemiriikide transpordimissiooni osalejad. Et Brasiilia äriringkondes kasvab ainult kasvab siis huvi meie tehnoloogia osas. Nii. Super uudis on see, et iga kahe aasta tagant toimub siis selline on nagu Smart Cities, seekord siis oli mõned aastat tagasi, neli aastat tagasi oli Berliinis siis, kus esmakordselt siis tutvustati ülikiiret transporti, mis oli väga menukas ja kindlasti saab olema menukas ka see India, mis toimub 23 kuni 25 märts. Nüüd on siis muidugi seal roheline tehnoloogia, puhas energia, transport ja keskkond, asjad, internet, sidesüsteemid, andmete salvestamine ja haldaja planeerimismeetodid, päikeseenergia, logistika ja palju muud. Ja lisaks põhiprogrammile hõlmab näituskonverentsi, infotund ja seminare juhtivad ekspertid olema erinevatest riikides. Ja kuskil 800 osalejat käib siis kokku, aga jällegi on see nii-öelda koore kiht. Ja meie arendusettevõte esitleb siis näitusel uuendusliku teise taseme transportimist ja kahjuste loodus, säästab energiatarbimist ja tagab reisijate kõrge turvalisuse. Ja tehakse ka siis tehnoloogia esitlust. Nii. See siis paigaldatakse neljandale trassile ankurdus sõlmi. Siis kokku ja meil tuleb sinna neli trassi. Trassil ka siis toimuvad juba aktiivselt tööd. Siis paraleelselt kogu aega see ankurdus sõlm on transporti kompleksi olulisim osa. See element moodustab suurem osa trassi horisontaalsest koormusest, kui ta nõuab praegune tööetapp projekti juhtfiguuridelt erilist tähelepanu. Anatoli vaatas samuti üle ankurdus sõlmed ja kontrollis lõpptulemuseks kõrvalkaldeid kavandatavatest eesmärkidest ei tuvasta. Iga neljandal trassil tugtaneerimine ja välisviimistluse põhitööd ja ankurdus sõlmede kontroll tõi trossreelsi mis veel samma võrra lähemal, et jääme oot. Nii. Vaatame nüüd. Vietnamlased, nendest ma olen ka varem rääkinud, on tõsiselt aktiivsed ja ühed aktiivsemad partnerid üldse Skyways praegu. Ja neis ka Vietnamist delegatsioon koha peal hiljuti, kes ei väga rahuli väga kõrge hinnangu, siis kinnisvara, ehituse, turismi ja tervisliku toitumise valla ärimehed. Delegatsiooni saavumine langes kokku konverentsiga, kus astus peakonstruktor Anatoli Unitski. Käidi siis vaadati üle ka samuti, külastati siis ja suheldi siis Unitskiga. Lisaks siis ettekandel ja vist Unitski delegatsioonil iklikult läbi ekskursiooni katsetuskeskuses. Rääkis siis trosstransporti ja trossrelist teestruktuuride erinevatest liikidest ning esitles sertifitseeritud troopilist Unit ja kaubaveo Unikonti. Delegaate kutsuti siis üles arutama võimalust rakendada trosstransporti Vietnami kahe suurima linna Hanoi ühendamiseks ja tulevikus võiks siis trosstransporti projektil olla positiivne mõju piirkonna transporti majandusolukorrale
ja omalt poolt kinnitasime kommertsprojekte Vietnamis. Ehk siis vaatame, kuidas seega samuti edasi. Nii, aga olemegi jõudnud viimase uudise juurde. Taaskord Brasiiliast, kus siis käis kohal lausa esina pead. Et jällegi väga, väga äge. Et linnapea ja teine siis oli Maracau, ehk siis see on väga kau. Nii. Nii, korra kadus pilt ära, aga juba olen tagasi. Vot, igal juhul suhtes on kõik super hästi. Ja lõpetame siis uudise Ridalinnaga. Ja Ridalinnast on samuti palju räägitud ja on olnud erinevad kontseptid. Põhimõtteliselt, mida see endas kujutab, see on siis klaster asustuste süsteem, mis on omavahel ühendatud. Transporditeede kui energia. Ühes klastris võib elada kuni 5000 inimest. Klastrid on siis korraldatud niimoodi, et iga keskus on mitme otstarbeline dominant hoone, mille katusel on transport ja ehitiste vahelise trassi pikkus võib ulatuda kuni 1,5 kilomeetrini. Nii. Ja dominant hoones siis asuvad ka korterid, hotellid, kaup. Restoranid, kohvikud, ärikeskused, muuseumid, keskuse ümbruses asuvad jalakäijad, talad koos madalamate hoonetega, samuti siniasutused, väljakud, koolid, last, mis vaja on olemas. Ja kogu pindal on kuskil kuni 2 ruutkilomeetrit ja suurus tagab ka see, et kõik kasulad on jalutuskäigu kaugusel ning võimaldab loobuda isiklikust autost või traditsioonilisest ühistranspordist. Ja risenesest aitab kaasa mitmel moel riikide arengutele, et kasutada näiteks alternatiivsed energiaallikaid nendmendava vast süsivesinike toorainetest nagu maagaasist ja naftast, samuti Ridalinna riigi eraldatud, hõredalt asustatud ja raskesti ligipääsetavad piirkonnad üheks majanduseks, millel on väga tõhus taristu. On seal olemas oma teestruktuurid, elektriliinid ja valguskiud, kõik, et luua ühine süsteem reisijate kaupade elektri näiteks ja andmete siis liikumiseks. Ja aitab see kaasa megalinnade teed reedlasele jaotumisel kogu riigis ning uute piirkondade arengule. Mäed, taiga ja mandrilavad. Vot selline projekt teoks. Et kellel on vähegi huvi asjaga rohkem tutvuda, siis soovitan lugeda uudiseid, olla kursis päevakajaliste teemadega, külastada webinare ja võtta osagagi investeerimisvõimalustest. Nii, ma loodan, et nüüd jõuab ikkagi väga kenasti kõikidele kuulajatel juhul. Mina ütlen, et tere tulemast uude ajastusse. Ja see ajastu on siis nii-öelda tuleb koos Skyway'ga. Selles suhtes on uhkeik antud projekti osaleja. Ja samuti nagu ka Dalai Lama on annud oma õnnistuse, siis meil on olemas üks spirituaalne õnnistus vajalik, siis oleme lihtne see tee, aga kõik läheb kenasti ja suju nii-öelda lõppeesmärk osa ja see on abiks paljudele inimestele. Ehk siis on olemas üks spirituaalne ja tegelikult täna me näeme juba, et aidatakse meid pidevalt, et arendada ja ehitada projekte. Vot, nii, aga meie kohtume
vaba aprillil, siis kui toimub taas Skype tehnoloogia tutvustus, järgmine kord kindlasti ma loodan, et on avatud meil ka kabinet, ehk siis te saaksite tulla kuulama siis meid eetris. Et väga vabandame enda viperesse pärast, aga midagi teha, see kord läks nii. Igal juhul suur tänu kõik, siis YouTube vahendusel veidi hiljem küll kuulavad, aga sellegi poolest loodan, et saite info kätte. Siuksed lühidalt viimased uudised. Igal juhul peatse kuulmise, kohtume juba peatselt.